Tarik kaham jotono sang tabuk sok aja kuya somon mule gai bini sak hamia hane sang tini kisa bono nai na hai mane ta gai narok to sini boy bono to tai alada khai to sana nangla khai to sini haste ni kok ma thum nai gai ang to bo sini personally ang number obo to bini gai bono bini sak hamia hane khanawai belai tamjani haima tongkhata gai bono tini bini nokhango phaiye bo bai kisa kok salainani bomo khai condition rok nai bini nogo phai mani ta kuya nang kisa sai khnari gata tini bemar rok tamo bomo khai choli tong tabo Bemar to tam sanai jotono lukurongno pilano kolomung ya faro tai je tabuk chin dapohor jotono siu bo bomti borok bo hai borok abon bisingo sing to bono extra pipe laya hambai maro lukurongni hamari baino bo to chogui tongo bini baino chung jotono bono sinibo tai bisal baino bo chung belai hambai nono bo tai anaro phaima to tam sanai kepala tongoi se amo hairok malayo kaham niyo to kaham malayo কিন্তু হামিয়ানি জায়গা ফাই মালাই ফেমারক তাইসে বুখা আলাদা আঙ্গো বাট শাক সরিকে হাই আনি বহগ বেলাই অনেক দিন খা হাইপানো আং কেয়ার খায়া গাছে কেয়ার খায়া ফিয়া থানায় কয়েকদিন হংখানা আং কলাই থাকা বেলাই বাড়ি মা বাই বইনি ফার্স্ট স্টেজ সেকেন্ড স্টেজ ni hino ani last stage se sogoi tongisiu ఇంకా বেলাই সামা বাই ডক্টর থাঙ্গই আংকো মাবাই বহক সামানি ఇంకా থাঙ্গই মালাইকা ব্লাড টেস্ট রক খাইকা অনেক রোগী কতর কতর খাইকা ఇంకా তাবক রোগী তো সালিয়া তাম রোগী ইনখা বা বনো তো আং সাইখানা রাখা বা আনি রিপোর্ট ব নুখা তাবক কাইসানো লুকুরং থানি চুবামু আবনো কেবো বরক তমাসামং লুকুরং থানি চুবামু সাইনিয়া जोंबो सांबादि गत खाइ फेमेनि मैक्सिमाम ताबुं सिमिया जोंबो प्राय 2014 नि सिमि काम खाइ हेमेनि गाहाम हामियाव जों जतन जुबाय फैया ताबुक सुग ग्यांगै नं थानि जुबाव मुसानो आं दाति दतिनो साक हामै फाइमां केबो नं साइ नंनि डिप्रेसननि थानिव ताइसा नंनि थानि याक फलगै आं ताइसा काम फुनुगै माना नं गाहाम हामिया अब नं थानि कयमुं ताइ pohor baino belai bonang tabu apato to kunuk samong se khaimi anogo se kalai tong pura nogo angno chanai angno kharanai angno ajinai angno joto kisu bokuluk buskang ani keb korei saisung no mahai nge basabati ba pori tong banya khorong busuro rongni pori tong nge no khongo nang se income khlaijanai tabu nang se amo khai ambagai kosto mosto kapano kun somai ke miabot news of this fayo ajina kun lamar kore hadi chumo sana pon kore gan bithi brai belai dam joto borong saimon bohok ni ki joton dam ungo chama boil toma boil ma hai amon bagai bohok belai da sa sama ke sai hai gan ke o jaga tongi ma hai ya direct simalong thangma hai ma tongo ke angma hamno musungo hamno to musungo sing borok ang bisi kok seme leng mungkin nang mane ni treatment borok khlainan hene wan sotong ang babio ano bui prai no andolok so fatar hasteo thangai hyderabad rogong ke aplo rogo thangai bohok ni bagai belai kaham aro thangai ke doti fat najagai mangke nin te kaham nai kani bo rang khoksa pono grei aji khisi chanani aji khis tongani habon bagino ta norok phakya tamni sanai lukurong thani si norok batamo abono sangbo chini bai thangni rei hinba srei manai ba abono lukurok thansa kai sobalai kheba tamo khlaimani atong chang thansa tong khai ke abono ta sang khanai mankha sini kuya sumon ni sak hamjaya bohokni bemar singke angbo siwo kisa agi manjak jak angbo appendix hai rokmo hairok bohokni
hingke angbo sibo bahai kosto man aboni bagai abono ta sang ma soba laini chini kuya somon no mo sang ma khairak laini logi ma basa laini bahai ke sang khlai ke kaham bini bagai sang abrak ma wan sok laini hingke nang mane bufro rok thangna hanai tong fatarok treatment rang rok tongkha ba tini phang musungo khana phang musungo abo sikok khana karon ke bo kosto khaye ke bo sawoi chai ninge khaye tau samani 10 guna 1 guna samuro samani mui sombai tui simi rui rugui chai sable tongna musungba nogono bisnao klai tongna musungya ang to hansi asugui tongya borok am bagai sang nogoni ni usro kama jara thangma hemmani sang nogui tongo chingki tabuk nogo klaijak hingke belai khaira bo sango chini tui prasangoi chini dokani sango khlai tongjak nangje mansa aboni bagai tongmaya sangmo khana ka hingke ma phaikya bini nogo chingke mane ni treatment ni bagai rang puisa ni halak rok bongkhai ani le konfano tabuk kwrui kho konfan kwrui hingke je fatar hasteo thangai khlainani amakhai kunu Aniya nangno angle tak tam sasane abo naya naya kono je kono borok nungbo saimano fatar hase thangkeno flight bara nok bara chamung bara bithi brai dam naya naya phan 2 lakh jeske bo nangine 1 lakh to kuno ya to fatarok je thangnai bosi 2 lakh taka hansi 1 lakh kaisara kuno ya haina bai thang abono to abono hingke haidi je mansa sang kuya sumoni bagai bo soba laina ta hingke abono koimung rok ang bini tei aneng koyo ta haidi bini bagai tongnai hingke nini GP number rok to tongnai bini GP number account number sang bini no ririnai hingke norok je mantui je sukti kisa soba laikhela belai chao hingke ang tebo khairok ma hingke bini bosa tongo bini logi sang thasingo muktui khiklai kabjak belai nugui ang to bini mukti rok nukmaya hingke aboni bagai tebo khairok hingke borok bosi ajinai hingke ba bisi kosto kai tonglai khana bosi income khainai bosi khlaijak hingke ba bosa khwnai porinani hingke amorok belai tamjani hai nugui ma tongkha hingke abono phaidi kok to ase kolok salia norok khairok kaiba dofano hamjakaiba chini kuya somonno hamjakai phaidi sang bini bagai bo kisa soba laina hingke ani wngoi koimung abono chini tui prasarokno khagana maya gana rokni thani abono koimung ta please phaidi sang bini bagai bo kisa soba laina ta sang dofano hamjak laina thamsa tonglaina sang kebono amo haike bemar klaijakai tongnani musung yak abono ta phaidi abono thamsakai chini thai thamsa sang soba lainai hingke kuya nang khata thwidi sang tongnai nini logi je mansa tamo khlaiman maya sang nini logi no tongnai khata thwidi hamnai belai hambai hingke jotono